Aterluaritsi, tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Ullumikkut inuiattut ullorsiorneq ukiut 33-issaa nalliussivarput. Tassami 1983-imi siullermeersumik pisortatigoortumik Ileqqoq atorneqalerpoq. Ulloq manna maani Nuutoqqami pisarneq malillugu toqqaannartumik aallakaatitsissaagut, ilaatigut pisut qanimut malinnaaffigalugit. Aammalu inummik aalajangersimasumik puisinniartarneq maani ileqquilersoq aamma pillugu oqaloqateqalaarumaarpugut. Tusaasinnaasatut Nuuk By Orkester massakkut nipilersorujoorput. Ullaaq manna maani pisussat ilaatigut oqaluttuarilaarsinnaavakka, soorlu makkuupput, erfalasorput amuneqassaaq, qamutilittarneqassaaq, Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup oqaaseqassaaq, tusaariikkatsitullu Nuuk By Orkesterikkut nipilersorumaarput. Soorunalimi aamma erinarsortartut erinarsorumaarput. Qularnanngilaq aamma sinerissami assigiinngitsunik aaqqissuussanik pisoqassasoq. Ataatsimilli assigiimmik ileqqoqartoq, tassami erfalasorput nalunaaqutaq arfineq imaluunniit qulingiluanut. Tamarmi sineriapput tamaat amuneqassagunarsivoq. Yes. Immaqa iluallappoq mikrofon tigulaarlugu, ukua nipitunermik tusaasukkuuna pitsaanerulaalersimassaaq. Ukioq manna aamma nutaamik pisoqassaaq, tassami qallunaat naalagaaffiata aalajangeqqammerpaa erfalasorput Danmarkimi pisortaqarfiit inuiattut ullorsiorfitsinni tassa ullumikkut amusalissagaat ukioq manna aallarnerfigalugu. Ullaaq manna aamma Christiansborgimi silataani qallunaat ministerii nuiumasut arlallit peqatigalugit erfalasorput amuneqarpoq. Ilaatigut erinarsoqatigiit Aavaat erinarsortoralugit. Qularnanngilluinnarpoq erfalasorput assut takussaassisoq ullumikkut Danmarkimi. Neriutigissavarput nunatsinnut iluaqutaalluni arlaatigut takoqqusaarnermi atorneqarluarumaartoq. Ullumikkut Nuummi pisussat assigiinngitsut pissapput, ilaatigut soorlu Inussivimmi pisoqaaluttussaavoq aammalu puisinniarneq. Puisinniartunit ajugaasut aamma suaarutigineqarumaarput ullaaq manna, tassuunnguaq qamutilittartoqareerpat puisinniartussat maani avataatungaani takusinnaasagut naapertorlugit angallatereerpaaluupput. Taakkulu arlaat soorunalimi ajugaasoq puiseqqaartoq nalunaarutigineqarumaarpoq. Tassa takusinnaasakka naapertorlugit angallatereqqat immaqa 30 missarpiaaniipput, aamma qajartortoqarpoq. Pissanganarluinnassaarlu kikkut uani ajugaajumaarnersut. Ilaatigut oqaluttuartoqassaaq Carl Elias Olsen. Taavalu aamma uumasut ikinngutaat Nuummi takutitsiumaarput. Meeqqanut kiinnakkut qalipatsitoqarumaarpoq. Aammalu titartaanermik unammisoqarumaarluni. Maani massakkut oqaloqatissara piareersimappat oqaloqatigilaarsinnaavara. Nuka Alice, inuiattut ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq illillu, ilissilu. Suliornianngilasi kisianni sulerisusiuk maani. Tassa Nuummi aalisartut piniartut peqatigiiffiat peqatigalugu puiseqqaarniutitsineq ingerlatilerparput. Taanna siorna aallartipparput. Massakkut qassit peqataanersut oqaatigisinnaavit, qasserpiaat peqataanersut? Ja, tassa allatsillattaarami qassimummaa killippat 26 angallateeqqat allatsinnikuupput. Taava nalunaareersut immaqa 18 missaanniipput. Qanga aallartinnersoq maani puisinniartitsisarneq ilisimasaqarfigiviuk? Tassa qangarsuarli ingerlattarnikuuat ukua peqatigiiffiit NAPP-kkut qanga ingerlattarnikuuaat. Taava ukiuni kingullerni uninngapajaarnikuusoq suleqatigileriaratta aallarteqqipparput. Nuka Alice, illit ullormut sulerissamaarpit inuiattut ullorsiornitsinni? Tassa puisinniartitsissaagut ulloqeqqata tungaanut, ajugaasut nalunaarutigiumaarpagut. Taava ullup sinnera maani arpattoorujussaanga, ulapittoorujussaanga inuit nuannisartinnissaat anguniarsaralugu. Ukua puisit pisarineqartut ataasiinnaanaviannginnammatami, qanoq pineqassappat neqaat? Puisit siulliit tallimat kommuni pisiarissamaarpai, Kommuneqarfik Sermersuup pisiarissamaarpai. Taava taakkua ikani sissami pilanneqassapput. Pilanneqarneranilu tingui inunnik misileerusuttunik misilinneqarumaarlutik. Ulleriarlugit utoqqaat illuinut agguaatissamaarpagut. Taava utoqqaat nutaartugassaqalertinneqassapput taamaalillutik. Suu, inuiaat ullorsiornitsinni nutaarsuarnik puisitugassaqassapput. Ajunngilluinnarpoq. Nuka Alice, qujanarsuaq. Uattaaq qujanaq. Aap, tassuunnguaq tassa Nuuk Byorkesterikkut nipilersornerat uneriarpat. Taavalu erfalasorput amuneqareersimaleriarpat aammalu pingasoriarluni qamutilittartoqareerpat. Taavalu nuna asiilasooq atorneqareerpat. Asii Kenneth Narup Kommuneqarfik Sermersooq sinnerlugu oqaaseqareerpat. Tassa pissanganassaaq aamma uani aallaqqaanniuttussat qanoq sumullu ingerlassanersut. Maannakkullu immaqa uku nipilersortut tuaalaaqqaarsinnaavagut. Qujavugut. Erniinnannguaq, erinarsoqatigiit erinarsussavaat nunarput erfalasorlu. Erinarsoreerpatalu qamutilittartut aallartissooq oqaatigissavarpullu qamutilittarnerup pingajuanni piniartut puiseqqaanniullutik aallarumaarmata. Vi siger tak til Nuuk Byorkester. Om lidt vil fælleskoret synge Nunarput erfalasorlu, og efter de har sunget, vil der være kanonsalutering, og ved det tredje slag starter sælfangstkonkurrencen. Ajunngilaq. Sali. Ajunngilaq. Erinarsoqatigiit takanna. Aap, tassa massakkut takusinnaavagut puisinniarlutik aallartut. Angallateeqqat arlalissuupput, takusinnaasavut naapertorlugit immaqa 30 sinnereersimalissavaat. Pissanganarluinnassaaq kikkut kinalu puiseqqaassanersut. Ilai kimmut, ilai ilummut, ilai siumuinnaq. Tassa angallateeqqat assigiinngitsorpaaluupput, takusinnaasakka naapertorlugit. Nuannarineqarluartoq angallat Puuka amerlanerpaani pigineqartoq takusinnaavarput. Maani inuit najuuttut minnerpaamik immaqa tusindit sinnereersimassavaat, inuppaalussuupput. Aammalu qamutilittartarneq taanna ukiut tamaasa pisaraluartoq, nalunngilara tupannartuaannartoq, nipitoorujussuusarpoq maaniilluni. Qanorluunniit piareersimatigigaluarani kisianni tupalaarluni. Taanna immaqa aamma immikkut nuannequtaasarsimassaaq. Tassuunnguaq erinarsoqatigiit Nuna asiilasooq appissavaat. Taakkulu appinnissaannut. utaqqiinnarallassaaq. Qujanaq. Tamassi tikilluaritsi inuiattullu ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Nuannaarutigaarput. Taama inuit amerlatigisut najuukkusummata. Ullaakkut pisussat naatsunnguamik oqaatigissavakka. Erniinnannguaq erinarsoqatigiit appeqqissapput atussallugu nuna asiilasoq. Atorpassullu Kommuneqarfik Sermersooq borgmesteriat Asii Chemnitz Narup oqalugiassaaq. Oqalugiareerpat erinarsoqatigiit nunarput utoqqarsuanngoravit atussavaat, atorpassullu Nuummi nipilersartartui appusimaassallutik. Appisimaareerpata Annaasisitta oqaluffianut pisoqatigiinneq aallartikkumaarluni oqaatigissavarpullu katinngatilisaartut siulliumaarmata. Og vi siger tak til fælleskoret. Og godmorgen alle sammen, og glædelig nationaldag. Det er fantastisk at se, at der er kommet så mange her til morgen. Jeg vil kort fortælle, hvad morgenprogrammet vil indebære. Om lidt vil fælleskoret synge Nuna Asiilasoq, og når de har sunget, vil vores Kommuneqarfik Sermersooq borgmester holde en kort tale. Når hun har holdt sin tale, skal fælleskoret synge igen, og her skal de synge Nunarput utoqqarsuanngoravit. Efter fælleskoret har sunget, vil Nuuk Byorkester spille nogle sange. Og når de har spillet, vil processionen til Domkirken begynde. Og bemærk, at fanebærerne vil gå forrest. Erinarsoqatigiit takanna. Erinarsoqatigiinni qujanaq. Massakkullu Kommuneqarfik Sermersooq borgmesteri Asii Chemnitz Narup tikilluaqqusissaaq. Og vi siger tak til fællekoret. Nu vil Kommuneqarfik Sermersooqs borgmester Asii Chemnitz Narup holde en kort tale. Okay. Godmorgen. Asasakka nunaqqatikka, tamassi iterluarsimagisitoq, tamassi Nuutoqqamut tikilluaritsi, inuiattut ullorsiornerput aallarnerlugu katersuuffitsinnut. Inuiattut ullorsiornitsinni qamannga pisumik tamassi pilluangaaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni nalliuttorsiutigaarput, inuiaanerput namminerisatsinnik oqaasillit, immikkuullarissumik kulturillit, pinngortitarsuarmik naliitsuusamik avatangiisillit. Nalliussivarput Qaammarup uteqqinnera seqineq aasallu nunaat tikilluaqqullugit. Pinngortitarsuup aasami assuutini qorsuit atisimavai issittullu naasunngui puttussuutilerput ilai sikkeralereersimallutik. Eqaluit kuisartuutigalugit mamarsaatigineqartalereerput, aasap tikka tipigissoq naamasinnaalereerparput. Meeqqat nuannaarlutik naasortartalereerput, eqqasuuteqaratillu sissami pinnguartalereerlutik. Uagullu inersimasut akisussaaffigaarput meeqqat eqqasuuteqaratik toqqissisimallutillu alliartortuarnissaat. Nunarput nalliussivarput nunarsuarmioqatitsinnut sanilliulluta inuiannguuvugut ikittuinnaat, inuiannguuvugut pingaaruteqartut. Issittormiuusugut nunanit tamanit alaatsinaanneqarpugut silap pissusaata allanngoriartornerisa kingunerisaanik. Sermersuaq sukkanerusumik aappoq, sila avatangiisillu amerlasuunut allanngorput. Matut ilaat matupput allalli ammarlutik. Siunissamullu qiviartariaqarpugut naleqqussarlutalu. Tamakkuli ilutigalugit immitsinnut niartuartariaqarpugut nunatsinni nunarsuarmioqatitsinnilu aaqqiissutissanik ujartueqataanissamut pisussaaffeqarluta. Inuiattut ullorsiornerit tamaasa uanga qujamasunnermik angisuumik misigisaqartarpunga. Ukiut 30 sinnilaarlugit qaangiupput erfalasorput amuneqaqqaarmalli. Ullaaq manna apissinneqartoq takullugu pisarninnit tulluusimaarneroqaanga. Eqqaallugu Arctic Winter Gamesip nalaani qanoq amerlatigisunik amuneqaqattaartoq. Misigisaq puiunaak. Sapaatip akunnera taamani qamuuna pisuunnguallannartoq. Qaammaterpassuarni assoroorluni anguniagaqarlunilu sulinerup kusanartumik nuannersumillu naammassineqarfia. Arctic Winter Games naggataarnersiorluta taamani ima oqarpunga: Tamavitta ajugaavugut, inuiaqatigiit nukittunerusut ataqatigiinnerlu sakkortunerusoq ajugaanitta nassatarai. Immaqali oqartariaqaraluarpunga inuiaqatigiit nukittunerulernissatsinnut aqqutissaq nassaarigipput. Arctic Winter Gamesimik aaqqissuussineq uatsinnut inuiaqatigiinnut ikittunnguanut misilinneqaatigeqaarput. Nukippassuit takorloorsinnaasimanngisavut pilersippavut ataatsimooqatigiinnitsigullu nukittoqatigeeqaagut. Taamaattuaannarsinnaanerali ilamigiuaannarsinnaanngilarput, akerlianilli sulissutigiuartariaqarparput nukiit tamakku piginnarniarlugit. Tamatta ulluinnatsinni inuunitsinnilu inuinnartut inuiaqatigiittullu suliassarpassuaqarpugut. Inuinnartut isigalugu Arctic Winter Gamesiminngaanniit pingaarnerusunik. Suliassat aatsaat naammassineqarsinnaasut ataatsimoorutta. Maanna immitsinnut Uppernarsivarput pimoorutivillugu anguniagaqaraangatta angusinnaasaripput. Unammilligassat qanorluunniit inornartigigaluarpata. Tassaniipporlu uanga neriuutigisara Arctic Winter Gamesimut atatillugu peqatigiilluta nassaaralugulu ajugaassutigisatta attattuarneqarnissaa. Tamannaana sapanginnaveersaartariaqaripput immitsinnut upperinerput aamma anguniakkatta angusinnaanerinik upperinninnerput. Piumasaqaatituaapput, ataatsimooqatigiinnissarput, suleqatigiinnissarput, aamma tapersersoqatigiinnissarput, aamma ulluni inunnut ataasiakkaanut immikkut annerusumik piumasaqarfiusuni. Ataqatigiinneq taamaattoq atorfissaqartipparput. Ataqatigiinneq tassaavoq pisuussuterput ilumoortoq, aatsaalli illersorutsigu sapanginnaveersaarlugulu pigiinnarsinnaasarput. Tassaniipput siunissatta toqqavissai sanarfissavagut peqatigiilluta, ikioqatigiilluta, anguniakkatsinnillu ataatsimoorussiilluta suleqatigiilluta ullut tamaasa. Eqqarsaatit taakkuugilittoq angerlaassassavut ullussani siunitsinniittuni aasarissuup qaamarnganik ulikkaartuni. Uanga nuannaarutigeqaara qujamasuutigalugulu nunami maani inooqatigalusilu suleqatigigassi. Kissaateqqissavassi alianaatsumik nuannersumillu inuiattut ullorsiornissassinnik. Qallunaatuulaassavara. Ja. Kære medborgere, rigtig god morgen og velkommen her til Kolonihavnen i Nuuk, hvor vi sammen starter fejringen af vores nationaldag. Og hjerteligt tillykke med dagen. På nationaldagen fejrer vi, at vi er et folk med eget sprog, en særegen kultur og en enestående natur. Vi fejrer lysets tilbagevenden og hilser solen og sommerlandet velkommen. Naturen har iført sig sin grønne sommerfrakke, og den arktiske flora pibler frem. De første ørreder er blevet kogt over bålet, og vi dufter og smager på sommeren. Vore børn plukker stolt de første blomster og leger sorgløst ved strandkanten. Og det er vores fælles ansvar som voksne, at denne sorgløshed i børnenes liv skal leve for bestandigt. Vi fejrer vort land, en lille nation i en stor verden, men også en betydende nation. Verdenssamfundet har rettet sit blik mod os i det arktiske som en følge af klimaforandringerne. Isen smelter omkring os, og forholdene ændrer sig for mange. Nogle døre lukkes, mens nye åbnes, og det er vigtigt, at vi tænker fremad og tilpasser os, samtidig med at vi holder fast i os selv og bidrager til løsningerne, både nationalt og internationalt. Nationaldagen er en dag, hvor jeg personligt fyldes med taknemmelighed. Og det er godt 30 år siden, vi fik vort eget flag. Og her på nationaldagen i år kan jeg ikke lade være med at se på det med ekstra stor stolthed, når jeg tænker på, hvor mange gange netop vores flag gled til tops under Arctic Winter Games. For det var en uforglemmelig oplevelse. En berigende uge, hvor mange måneders hårdt og målrettet arbejde gik op i en højere enhed. Jeg kunne sige det, som jeg sagde på Arctic Winter Games sidste dag, at vi alle kom ud af Arctic Winter Games som vindere, fordi vi vandt et stærkere samfund og et stærkt sammenhold. Men måske skulle jeg hellere sige, at vi fandt vejen til at blive stærkere. For AWG var en stor prøvelse for en nation som vores, for vi er en lille nation. Men vi fik mobiliseret helt utrolige ressourcer og kræfter og stod sammen. Det er ikke bare noget, vi kan tage for givet, men derimod noget, vi skal holde fast i og arbejde for. Vi har i vores hverdag, både personligt og som samfund, mange, mange opgaver foran os, der menneskeligt set er vigtigere end AWG. Opgaver, som vi kun kan løse ved at stå sammen. Og det er her, jeg håber, at vi holder fast i alt det, vi sammen fandt og vandt i forbindelse med AWG. Vi har nu vist hinanden, at hvis der er noget, vi for alvor vil, så kan vi det også, uanset udfordringens størrelse. Det er det, vi skal holde fast i. Vores tro på hinanden og vores tro på, at vi kan nå de mål, vi sætter os. Det kræver blot, at vi står sammen, arbejder sammen og støtter hinanden, selv i de perioder, hvor der kræves ekstra af den enkelte. For vi har brug for dette sammenhold, og dette sammenhold er vores sande rigdom. Men kun hvis vi forstår at værne om den, holde fast i den, så har vi vist, vi kan, hvad vi vil. Det er det, vi skal bygge vores fremtid op omkring, at stå sammen, hjælpe hinanden og arbejde sammen mod fælles mål hver eneste dag. Lad det være en tanke, som vi tager med os ud i den skønne, lyse sommer, der venter på os. Lad os glædes over, at vi har så stærkt et sammenhold og et samfund. Jeg glæder mig i hvert fald over det, og jeg er meget taknemmelig over at være en del af dette land sammen med jer. Rigtig god nationaldag. Kommuneqarfiit Sermersuup borgmesterianut qujanaq. Massakkut erinarsoqatigiit appissapput atussavaallu nunarput utoqqarsuanngoravit. Vi siger tak til Kommuneqarfik Sermersooqs borgmester Asii Chemnitz Narup. Nu vil fælleskor synge Nunarput utoqqarsuanngoravit. Erinarsoqatigiit takanna. Erinarsoqatigiinnut qujanaq. Massakkut Nuup illoqarfiata nipilersortui appisimaassapput. Vi siger tak til fælleskoret. Nu vil Nuuk Byorkester spille nogle sange. Nuup illoqarfiata nipilersoqatigiinni takanna. Solen den brænder sgu da godt igennem. Ja. Ulloriaqarlu apuutilersoq. Det ser ud til, at den første sælfanger har kommet. 30 minutter. 30 minutter. Ja, 30 minutter, så var der en sæl. Suna? Ja. Du har pakket den ned, ikke også? Nej. Men jeg tager den. Aap, tassa maanngaanniit Nuup Toqqaminngaanniit kaatitsinarpoq ullaaq manna ingerlanneqartoq. Naammassinnguulerparput. Aamma takusinnaavarput aatsaannguaq puisinniarnermi pisaqartoq siulleq apuussimalersoq. Maanilu aamma qeqaqatigivara nipilersortartoq, kulturiakkut pikialaartitsisartoq Juaaka Lyberth. Juaaka, inuiattut ullorsiortarneq ilinnit qanoq isumaqarpa? Siullermik inuiaqatigiit tamaasa pilluaqquniarpakka inuiattut ullorsiornitsinni tamaasa nuanneqaaq. Pingaarutilik inuiattut misigiartortarnitsigut naqissusersaratsigu kalaaliussuserput, oqaatsigut kulturerput, allatigullu inooriaaserput pingaaruteqartorujussuartut ilisarnaatitut assigiinngitsutut ullumikkut saqqummiussuuttaratsigit politikkikkut isummersortoqartarpoq kisianni tamanut sammisunik aamma inuit nuannaaqatigiittarput aneertarput, taamaattumik inuiattut ullorsiorneq taanna assorujussuaq nuannersuuvoq. Tulluusimaarnarlunilu. Qaqortumaarputit, inuiattut ullorsiornerit tamaasa taamaat. Taamaattarpunga aap, suu, tassa isumaqarama inuiattut, inuiaqatigiittut ilisarnaatigut assuutigut nalliuttorsiornermi atortakkagut aamma ilanngullugit takutittariaqarput. Tassa annoraaq Qaqortoq kalaallit itsarli atorsimammassuk naak assuutiginngikkaluarlugu soorlu kapitannguamik taaneqartarsimavoq Tuillip iluatungaani puisip inaluaasa amianik sanaaq qaamasoq Qaqortoq. Taamaattumik tassa Qaqortumik annoraaqartarpugut, ja. Taannalu aamma kalaallit upperisatoqaanneq qanga itsaq arlaatigut isumaqartinneqartarsimavoq ilaatigut soorlu angakkut puullit imaluunniit immikkut pisinnaasallit puumittut isigisarsimammassuk illersuutissatut ajortumiinneqaruni tassunga puumik kigunik soorlu allanik takuneqarsinnaajunnaartutut allaat ittarsimattut qanga itsaq kuisimanngitsuunerup nalaani. Kisianni taakkua nutaamik isummersorlugit isumaqartilerlugit massakkut atorpagut aammalu nuannersorujussuulluni. Tassa oqaluttuassartaqarpoq aamma ilisarnaatigaarput. Ukiut 33-issaat massakkut inuiaat nalliuttorsiorneq pisortatigoortumik ingerlanneqarpoq. Qanga nalliuttorsiortarsimaneq aamma ilisimaneqarpoq oqaluttuarisaanikkut tassalu ullortunersiortarneq. Taanna arlaatigut ilisimasaqarfigaviuk? Tassa ullortunersiornermi piniartut aallaqqusaasarsimanngillat. Taava ima oqaluttuarisaqarpugut Singajami kinguaavinillu oqaluttuamik kangermik pisimasumik aasanna kanga avatitsinni takusinnaavarput aallaqqusaasaarsimanngimmata. Taava piniartut ilaat pileritsaannermik silagissuarmik aallarsimavoq. Kisiannili angerlanngitsoorluni unioqqutitsigami malittarisassanik. Tassa aallaqqusaanngimmat ulloq ataqqinarmat piniarfiussanngilaq. Taava ernumagisimanngilaat, imaattoq tikinngitsoormat utertussiaammanngooq, imaappoq toqungaluaruni uummaqqilluni utertussaammat. Tassa aarnuaqqarluni arlaatigut perorsarneqarsimagami. Kisianni tassa ullut pingasut tallimat qaangiuttullu tikinngimmat paasisimavaat toqusimasoq. Oqaluttuassartaa imaappoq. Aqajarorsuup oqaluttuarisaa maani Nuummi. Arsummigooq ilaqutariit isersimallutik isertoqarpallaqaaq. Sunaaffagooq utertussiaq isertoq. Taava uummarsarlugu uummartikkamikku aperisimavaat: Illit kikkut kinguaaraatsit? Taava kikkut kinguaarinerani oqaluttuarmat paasilersimavaa Akeravissuarmi kinguaavisa ilaa isertoq. Allatullu ajornartumik angutitaasa tamarmik savimmik kapillugu taanna utertussiaq toqussimavaat akerarigamikku. Taava taassuminnga nukappiaqqap toqutseqataasimasut kingorna oqaluttuarisimavaa ikani qaqummi Aqajarorsuup tikeraartigimmani taamani avannamukaartartussuugallarmata, immaqa Taseralimmut avannamut arlaannik niueqatigiikkiartorlutik. Taava Aqajarorsuup oqarfigisimavaa: Illit ersissanngilatit akiniarneqarnissannut, massakkut kuisimasunngoreeratta ileqqut tamakku atorunnaarpagut. Tassa ullukinnersiornermi pisimasut ilaat utertussiannguakkulu uummaraluartoq akeraasa toqusimagit utertinngitsoorlugu. Ilagakkaak. Juaaka, qujanarujussuaq, ullorlu atorluariuk. Illillu ilissilu qujanaq. Aamma uagut ullumikkut ullaaq manna Nuutoqqaminngaanniit aallakaatitsinerput maanga killinnialissavarput. Kisianni nalunaaqutaq aqqanermut tanneq qulit Katuamiit aallakaatitsissaagut, tassalu kulturikkut nersornaat tunniunneqassaaq aammalu kajumissaat tunniunneqartussaavoq. Taamaattumik tassa nalunaaqutaq aqqanermut ilaatigut kulturikkut naalakkersuisoq oqaaseqassaaq, soorunalimi aamma pissanganassaaq kikkut kinaluunniit taamatut nersorniarneqassanersoq. Maanngaanniit qujanarujussuaq, ullorlu tamassi atorluariasiuk.